Hais tias thoob keej tiag. Kuv muaj pas xus kas siab lawm, kuv yav thaud kuv ces yog nrog Ntxawm Vaj tus hu nkauj nrov nrov thiab Tsom Xyooj nej puas paub na? Twb paub lawv thaud ces kuv ces yog tus nas phas nrog nraim cov no ib khab nab ntag, nqa tej, nqa khau los kwv kaus rau lawv roos lauj, nqa no ib sab khau txheem ib na. Nkauj no tsis teb li. Kuv ntsia koj ntaus guitar los tsis muaj tus hu nkauj. Phua li yog kuv xav ua nas loob no. Ib txog kuv hu kuv xav sim kuv suab rau koj saib. Tau kawg mas, saib nyiam txoj twg hais los ces ntaus. Kuv mas Ntxawm Vaj cov txoj yog. Ntxawm Vaj txoj twg mas? Txoj koj tsis hlub kuv ces lub siab tuag mus na, koj ntaus txoj ntawd. Tau kawg mas. Ntaus kawg yog. Tab sis koj kuv tau tiag sij. Zaum no koj tsis hlub kuv lawm ces hauv lub ntiaj teb yuav tsis xav nyob, vim tsis xav kom koj mus hlub luag. Kuv thiaj xub tuag tsis ua neeg lawm. Zaum no koj tsis hlub kuv lawm tiag, mas ua ib siab mus nyob ib leeg, mus ua neeg tshiab puag hauv dab teb, seb puas yuav tshem tau xob kheev nco koj. Ua siab tuag kawg mas. Koj nco tau na hauv na. Ob peb hnub kuv hu tau zoo kawg tab sis tsis paub tias xyov cas no. Ub, txhob txhawj, kuv muaj tus npawg hu Npawg Xais no, nws txawj guitar thiab suab zoo kawg, yog koj xav ua na hauv tiag no wb mus kawm ntawd. Npawg Xais twg mas? Plaub hau daj kua Hmoob kua Amelikas ntawd mas. Yog daj es muaj ntsis teem taub rau ntawd. Daj. Thaum ntawd xwb mas. Yog ntawd phim khib khawv khib nyob txoj hu nkauj na. Muaj vim kawg, guitar nkauj no ib kawg, kuv xav kawg. Kuv xav na loob kawg tiag, yog li ho nyob tsev los? Mus yog tsis nyob rov qab los. Mus ntawd ces wb mus. Guitar cia ces mus xwb. Mus ntau thab li. Yog tiag, thaum mus ntau ces mus ntau thab li tiag, tab sis peb luaj tsheb mus xwb yom. Kuv luaj roj yuav tas, pab yav roj. Pais kuj pais tiag. Ua li os, nco ntsoov, tawm qhov rooj peb dab deb ua nraug ntxiag ho muaj lub nkauj saib. Niam hais ntawd cas no mus koj tsis da dej os. Txhob li, tsis qab, rau yuam kev sab koj. Xav, nyob tsev. Yog, lawv hu yuam kev lawv xyuas. Ub, tsaus ntuj nti tsis lam muaj neeg nyob pob. Nyob pem hle kuv thiab pom. Nyob pem xav yom los rau tsev. Nyob tsev tsis teb li. Tus hlub, es hnub no koj ua dab tsi xwb na? Os, kuv nco koj tshaj plaws li os tus hlub. Tsis pom qab ua dab tsi li os, noj mov tsis khab li. Tus hlub, ua neej tsov tom hma ntsuab ntawd tuaj si ntawm kuv thiab, kuv neej phooj ywg tsov tom ntawd tuaj ntawd ces kuv nrog nej tham pliag kuv mam li rov qab hu rau koj na. Tsis muab koj lub hma ntsuab, nws ces zaj npuas. Tsis muaj zaj npuas. Li ntawd, npaj koj na tus hlub. Yog koj. Ces li ntawd na. Koj tuaj mas tej qhua tseem tsab tsis pub li. Paub li los tej. Tseem tham hluas nkauj qab zib qab zib tuaj cuam tshuam teb chaws ces tej kuj tsis khoom ua. Tham nkauj txaus xis xu moov saib duab, hluas nkauj cov. Saib, kuv li hluas nkauj no, kuv li hluas nkauj no, kuv yuav tham, kuv yuav tham. Nws tsis ntev no nws tias nws nyiam kuv ib leeg no, yog kuv xav kuv tseem pw xam ne, yog nws rau siab xav thiab zoo nkauj, kuv yeej nyiam nws tiag thiab, yog zoo siab xav kuv yuav no. Li no tias ho, mas ua liab no xwb. Li no tias niag koj coj pem pab phav phooj cai saib puas yog saib os. Yog no xwb, ham tsis niag ntawd xwb. Niag koj tias phooj ywg tshaj plaws 50 phav no puas yog? Yus yog 50 phav li no niag peb pob mij. Tsis yog niag peb pob mij no xwb. Vais na, hais rau koj tias tseem xuav nkauj xuav xuav mos mos no na. Nws tias nws qhov hlob xyoo no 18 xyoo 16 xyoo no xwb. Yog kuv xav, koj tseem ntsawg nws thiab ces koj ruam tshaj plab dov quav thiab os. Yog, nws tias nws tau tsis lawv tus hluas nraug li no lauj. Muaj ntsuab li ya tsis txog lwj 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 yoov tes qe tsis txog li os. Kuv tham tej pab phooj ywg, kuv tham twg nej muab coj pw phav pw cai mus qhov qhov no tas koj es tsis pw xam tus no. Yog nroog khej no wb kav, yog kav thov thov cas paub tas. Koj xav tham nkauj noog tus no tus muaj kua tsis muaj kua wb paub tas. Lawv yog tej hluas nkauj no ces neb xyuas tais kuv tsis yuav lwm. Xav li no, xav tham ib tug li. Tsis pw xam yuav yuav mas tham tej phooj ywg. Koj dag koj poob nyiaj ntau npaum cas rau nws na? Ua kuv ces coj liab fawm tas su tas li ho. Yuav xu fis rau nws tas li xwb. Npus dej yog, yuav tham pw xam ob tug no yog. Kuv xav yog nej puas paub no. Tsis no mas ua liaj koj coj ntawd mas. Tus twg nej tau tag, kuv tham tus twg nej paub tag li. Kom qab tham no. Npawg, xav nyuaj siab, mus nkauj xwb ces yog koj yuav yuav tiag na. Wb tug no mam li koj mus nrhiav cov zoo tshaj ntawd muaj, tab sis hais uas tseem hais hnub no na, wb tuaj ntawm no mas wb yuav tuaj kom koj qhia wb hu nkauj lub suab kab zib li tij Ntseem Vaj lub na. Yog xav mas loob thiab hnov hais tias koj suab qab zib heev, koj tuaj qhia wb hu nkauj. Ua li ko xwb. Li ko mas lub basic heev li, li ko na. Kuv mas kuv muaj pas xus kas siab lawm, kuv yav thaud kuv ces yog nrog Ntxawm Vaj tus hu nkauj nrov nrov thiab Tsom Xyooj nej puas paub na? Twb paub lawv thaud ces kuv ces yog tus nag pha nrog nraim lawv cov no ib khab nab ntag. Nqa tej, nqa khau los kwv kaus rau lawv roos lauj, nqa no ib sab khau txheem ib na. Hais nkawd ua hais lawv yog nrog Ntxawm Vaj lawv qhab nab. Koj kuj qhia vib thiab tias yuav ua cas thiaj hu nkauj qab zib, thiaj hu tau, thiaj xav ua nav loob os. Li ko xwb. Muaj vib thim twg kuj qhia, muaj ib lub vib thim, kuv muaj ib lub vib thim zoo heev tab sis cov no mas tau xus ntau lawv cov hu nkauj qab zib no mas lawv muaj khoom zoo pab na. Koj muaj kuj qhia wb yog li os. Ntawd qab zib li. Neb xav qhov koj mas yooj yim heev li, muab kib tag los kuv qhia neb ntsis. Kuv nrhiav kuv qhov tshuaj. Lab li cas? Ub, txaus ntau. Poom no, poom tshuaj lawv tias, qhov no lawv sau tias zoo li nab tas ntsuab muab. Yog nab tas na, cov no lus Mis Kas lawv hu sugar no. Cov no nyob los ntawm Super Star no, ces lawv sau tias sugar no. Tuaj kuv order txawv teb chaws tuaj ho kuv no. Cov no pab tau hu nkauj qas zib tau cas. Ua, cov hnav loob nrov nrov nyob hauv qab ntuj no es lawv tsis siv cov no nkaus xwb a. Es siv cas no kuj muab qho wb. Muab qho nab sim thiab. Ua kis na. Ua, cov no mas lab lab npas phav dollar xwb. Sim cas mas noj kev diag koj. Tsis yog, kuv no, yog neb noj ib diav mas neb tau them nyiaj kuv ho. Kuv muab me ntsis los rau neb. Ua cas mas yaim thiab los? Yaim me ntsis saib neb los xaj li cas. Qab zib, qab zib. Qab zib qab yog. Qab zib. Yog nab tas na, cov no. Xub kam na. Nco ntsoov. Cov no mas noj ib xab pus no mas tshuav qab zib kiag li os. Ua tau nkauj zoo heev na. Koj sim sim ho. Kuv yuav nug zoo lub suab uas thaum tsis tau siv cov tshuaj uas xub kam, xub kam, tshuaj qab zib, neb noj qab zib puas yog? Qab zib mas yus noj cov qab zib mas lawv tias hu nkauj suav qab zib no na. Li ko thiab, neb twb paub qhov ko ces coj kuv los sim ib thoj me me uas tsis tau noj cov tshuaj xub kam no rau neb mloog seb. Mas nws txawv os, nws txawv. Mloog zoo na. Ua tias nyob hauv ntiaj teb no, hnub nyoog qaij nroog puag tim nrad tod, ib leeg muaj ib txoj sia. Qhov no twb tsis tau noj xub kam ne. Yog tsis noj, noj tau pais kuv. Noj xub kam los? Noj cov tshuaj no saib, cov no ib xab pus na, ib xab pus ces, xab pus ces neb mloog seb suab zoo cas. Ua no ib diav kiag, ib diav kuv kim pob. Qab zib thiab. Mloog no thiab no, kuv noj tshuaj rau tej zaum neb mloog zoo lub suab na. Luag tias suab qab zib mas noj qab zib mas suab thiaj qab zib. Kev hu nkauj mas tsum muaj las kas muaj khoom zoo qab. Sij huam siab nyob hauv ntiaj teb no, hnub nyoog qaij nroog puag tim nrad tod, ib leeg muaj ib lub me ncauj qhov. Xyov kuv thiab koj leej twg lub nyob ze. Ua no tias neb mloog seb. Puas qab zib neb mloog kuv suab? Ne, kuv hais neb lawm. Ua kuv tshuaj no mas. Wb sim pw zoo tiag mas. Ua hais thiab tseem hais phooj ywg ces muab diaj rau wb yom. Yog muab taub no rau neb ntshe kuv tsis kam, vim kuv yuav kim ces kuv muab diaj rau wb saj. Ib leeg qho me rau, muab rau neb tes neb yaim xwb. No muaj covid thiab tsis pub tus rab diav no. Mos kiag los? Mos kiag. Noj kiag mas. Li ko kiag. Tsa loo tsa loo. Qab zib twb hu suab qab zib na, tsis muaj thaub hais no. Qab xu nkaj. Ua no, lub no kuv muab neb noj tas lawm, noj tas cov tshuaj qab zib no, neb sim neb lub suab puas qab zib. Es kuv yuav tau me xim, ces neb hu, neb hu txog tus no tuaj lawm na. Sim seb suab. Mus tuag lawm koj nyob qhov twg? Kuv pw tsis tau tseem nco, tseem nco txog wb txoj kev sib tw. Zoo tiag lauj! Wb ces yuav nrov li mus xav sawv ntuj thiab av li os. Nyob tas no yuav qhov twg los na? Sab, koj muaj los Australia los ho. Australia los na. Australia. Yog thaum wb tsis noj wb hu puas qab zib mas. Ua tsis kav, tsis qab zib, nim no hu nkauj no tsis qab zib thiab. Thov me me neb tsis noj cov no ces neb suab ces nkaus cov tshis tas qhov laj kab ib xwb es. Tab sis kuv no kuv yuav cim no tej zaum kuv tsis kam muab rau neb na, yog qhov kuv yog nam loob ces kuv yuav tau yam cov no tas li. Yog wb thov me me pom, wb thov ib leeg thoj pom. Phooj ywg zoo ces kuv muab tau ntsis rau neb, yog tias tsis phooj ywg kuv tsis qhia tej tshuaj no nej tsis pub rau neb. Ntsis mas. Pab yav rau tag mus teb, rau kis, muaj ntsis mas ua txhua txhua yam nkaus xwb os. Me yam me ntxuag na. Los mas nyob. Li ntawd, tsis cas zoo li muaj teeb meem qhov twg ces tau kuv tau na. Pais ne tuaj. Tua tos, tab kaum tshaj plaws li. Tua tos tej hluas nkauj es tham zoo li zoo los tseem tias nws tej yog kuv hluas nkauj mas nws coj mus pw phav puag ncais, hlav mij rau noj mas nws tau ua npaum ub npaum no li. Ntub tshaj plaws. Tab sis zoo qhov kuv muab dag, kuv no ntsev xwb los tias kuv tias qab zib, cas qhuas tias qab zib thiab qab ntsev. Tsuas tiag mas ntsuab na, tuaj tab kaum luag tej tshaj plaws li. Ua nav loob luag tej nav loob es suab zoo li zoo es qab zib qab zib ib txwm suab qab zib na. Tej no es suab zoo nkaus me es nqov tuaj nav loob, tsheb phim noj ntsev thiab cov hmab ntsuab no, qhov ntxi thiab. Ntsej muag zaj npus daj qhu koj muab ntsev ua yaim no yog koj kuv tas koj yaim ntau. Kuv tas thov qab zib kuv yaim qab ntsev a. Qab ntsev yam nkaus na. Ntsej muag daj qhu no yog na. Ntsev no, xub kam, ov dawm puag ov tas lias los yog tsov tom tsuas lub twb raug dag os yog. Tab sis kav liam, twb dag tus nkauj lawm. Tus nkauj kuv twb tsis paub yog muab dag thiab muab ua tas nkawd ib pliag mas nws nkawd sib lawj li yog. Dag hau, dag, dag hau.